Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. E dina sara, qo na sara ga kemudrau qo na Viti FM e kamica qai dau kaci vei keda, vei keda vakaitavi ga ni vei kemuni na itokani ni se qai dau vata tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, sara ga kemudrau qo na Viti FM. E au ga na itokani ni veiqaravi qo Mark Rasekaseka, vakakina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena mona livaliva ena Facebook page ni Viti FM. Au sa vakabula raraba tale tu ga yani vei keda. Noda aua qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na itakitaki lekaleka ga meu se vakasavu e rawa yani vei keda ni bera ni da na qai tomana tu na noda veinanumi. Qo me baleta tiko ga na app qo ni Vodafone Play. Kevaka o nanuma tu beka se o vakasamataka tu beka me mo na lai, se na vanua cava mo na lai vaqara mai kina eso na yaloyalo, me baleta tiko na nomu sara yaloyalo, ena bogi nikua, dua ga na app au via vakaraitaka vei iko. Sega ni Netflix, sega tale ni o cei tale ko iko dau via vaqara ko e free, baleta ni ko qori ra tu kina ad, oti ga vaqo se o play taka tu ga vaqo ena TV sa takoso na kena ad, era dau lako tu mai ena mona livaliva, lako vata tu ko so na yaloyalo vakasisila. Ia, koya qo, ni o sauma, e vakaraitaka sara ga, e vakaraitaka sara ga vei iko na yaloyalo ga ko via sarava. Kevaka sa vinakata eso na yaloyalo vovou, ko me baleti keda, ko iko dau taleitaka ena dua na gauna. Sa tu qori ena app qo ni Vodafone Play. Sega ni dua na ka e soli wale, se me na soli wale tu mai vei keda ena gauna qo, ka kece e sa saumi tu, ia, o na sema tiko ki na M-PAiSA, rawa kina ni o na sema ena vatavata qo ni Vodafone Play. Ena noda itakitaki lekaleka vei keda ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka tiko ki na kabani qo, na vuku ni kabani qo na Vodafone Play, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia ni sa nanumi keda tiko na itokani ni sa sema toka mai qo ena Facebook page ni Viti FM. Kelepi Tada Nivau, Viti FM kaci tu ligo, e. Ei, Jack Penisoni. Bula vinaka malo, e. Io, vakabula tale tiko ga ni vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi nikua, vakabula tiko ga ni qori vei Sila Naitini, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vakakina vei Jack Penisoni, isa malo vakalevu a sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo. Kelepi Tada Nivau, ei, kaci tu ligo na Viti FM, e. Simeone Gusu Ivalu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Cola vinaka mai Penrith, mai New South Wales, ena vuli nomu sema tu mai kina qori. Tamai Pete, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori mai Nabalabala, toka i Malo mai Ra, isa vakabula ga vei tinai Pete. Baqi Veronika, kei Petero, dou bula vinaka. Sulu Ganake, bula vinaka tau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nuitaki ni da na marautaka tu na vuku ni noda veisema tiko ena bogi edaidai. Naomi Delana, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei iratou na boys, eratou grog tiko ga qori mai Aroi, e. E Aroi mai Savusavu qori, se mai Moala. Kevaka e Aroi mai Savusavu sa loloma sara tu yani ena tou, e. Vakabula raraba tiko ga yani ena vuku ni noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, namaka tale tiko ga mai ena vuku ni noda aua ni sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Voqa vouti tale vei keda na dua tale na sere vou ya. Ni bera ni eda na qai macawa mai qo, sa da na qai rogoca tale tu e vuqa tale na veisere ka ra sa na tiko tale ga i ke o ira na iliuliu ni veimatasere me ra na mai talanoa vei keda me baleta na kena tauyavutaki mai nodra veimatasere, e vaka kina na veika me baleta na matasere. Ia, sa na mai cava tale toka ga kina noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone.